Ilyas phang chophan ticket piponang vekji pusi Nilip Congress Mondol Committee atumpen ke hang pidupon. Singhason MSC constituency ke parlo longni tangkang rongbang soa rong dorsing terang hinpen sero phumang kaching thipon. Ronga searching ruma mai kang ni pon Dwarbaguri MSC constituency angkang ke parlo an. Mini Stadium Tower Lapen RCC adolonga kimi Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghanga hinpen kang pupon. Lakhain ko rapor Nilip MSC constituency ke parlo Nilip Chokiola Congress Mondol Office mithanga sai hemalong pherangkia mai ki phapon along Jasemet Congress asong pen ticket ki pipona puthap lamjai pon mate Mondol Congress atumpen pangdak pon non malom Nilip along Congress Ratchari asong atumpen anut kapre kaphan ticket pidet na pupen Congress ke dobari matumpen kido kithak aning samo ede asonsi theklong ticket lake Nilip pen Congress asong japo kacho toy dunvek abang phua phansi ticket pipon vek nangji pusi hangpon Ilyas phang cho phansi Congress a ticket pipon vek nangji pusi pini Nilip Congress Mondol of Office asai hemalong pen pherangkia mai ke phapon along pangdak pon totangte alangli tum ki thanalam arju ponsina wanele tum Mondol tum ening hangala hello alangli men lake liya khangcho alangli phangsi nili tum bangke tiket nang pipinang fokus nili tum labang so lam nili tum chingwai ching sai pen nili tum labang so hot pon lo lapen ke anut ka prek phanjong si High Command pen nang toy dun anut ka prek candidate phanjong si ladak nili long tiket people te nili tum kato ko ya Congress tum stame cherapun thekhe ko ase nili tum kichuning ri bang la hello nili ba Mondol la president Junatera lapen bukajan ele enjasa ke hai rotoning ti lapen ke district along president ake hai sumrong hang hasta nili tum chuning ri parpilio nili tum alam nang card pen nili tum chuning ri alam pen nili tum lingke hang candidate Beta pangdak pon Nili pen Moses Teron 265 News India. Pini thare po ni phai Crystal Cap ani Singhason constituency ke parlo longni da hawara rai kido rongbang suwa rong dor sing terang hinpen sero phumang mate sarche so pon tanglo lasonsi rong rup chokim chorak ahutadak rahi ke mesen nangjia phanpura vur sitame matha ponlo lapen vomut pokan mesen pensi angtar than ponlo jongpon me labang so rong asar dorsing terang sero phumang kaching thi ponalong SGB Laxman terang lapen bangkre ke thom man ke do rong asaratum chetong dun tangte angton pen alam sar kachiso sar kibat kachini ja phan pini sar kachiso dorsing terang lapen KARA maiphu ram terang lam the pen le arju ponluna ini ladak longnit model village anisi dagdong ke sing te ahong lo ini tu sokarbi sokarbak ke aron doko sar kachibat napen ke sar kachiso o bangke rekjang sar kachibat bangke jaten ki sar suche pinla pulo tangte ilitum sar chowek mati ke aman apeng ta ilitum di igun ik lasi sar chebat bek nangji si ilitum Karbiang Long rong saramai karahin bakta lason si jong polo je ilitum sar choi pulo tangte sikloyom tro apor kilo tangte sar chebat bek nangko lapen sar ke chutang abari matuma bangke ahok lo aron ateng along bang ke than degang ke mane ube ke thom an lo tangte uthot siru phumang kaching thi tapu sar kachesu utapu dasi non pini ladak model village along terang arong dorsing terang arong bangke sar barim aprang pen sar nang klem bom lo lasi pini bangke sar kache paklang thu tapu lo la pen ke sar kachesu tapu siru phumang kaching thi tapu lasi laswa mai nili tanang chetong lo emeng thek don nor lo lasi nili Beta pangdak pon mancha pen Raja Sanse 265 News India.
patumi therepo niphai kriner cap ani Duarbagori MSC constituency lakhain ko ratro ke parlo Daithor mini stadium Moniram Langne auditorium hall along Duarbagori constituency angkangar loki doan aronga sara tumpen patumi therepo niphai kriner cap ani ronga sara tumangbong kachethan kachimumpon asai kideng pontu Langsung apa yang bagai lagi diri tum thang na tak cerap dulu bi. He asa bang kita main petang cerap dulu po. Lapan par bagai nali tum main cerap tang tu lapan armu nali tum kapat cetong hingga kapat tilung hingga lapan ke isi ang tek TV lu masih beli kat teklong. Isi ang tek TV lapan isi apor TV karbiang orang isi apur kimo isi atomon mongwe nak kira nici ben ke mana atomon bang nihang masih putorang jatuh balam so atomon mana nali pokok ni. Lapan so apor kimo nali pusing ni lapan so not ni ninge cete halam so atomon sini apor masih non teklong pun pusing ni cete. Masih non apor nilimo la bangso catai lang lang lo cetong lopo sar punang hangko wang lo sar kardom sar puhunar wak mana gipi nilipan non apor mana pinang le nilipan angin pia man ihan sar tanah hane mana pia le ili tum ke tengsi man cipina be emetang kardi longri lompat man man cipina itu emetang kei longri lompat man cipina pinila dah itu VIP ke do athak kami aber kan itu thang le tu bangso cepek nang le Ate akar dia kai masih pini nang kibir je keluar box di damsi jung har tu mana cipilo jung har kacirung lo jung har cicing jor jung parti jung asal mana li cicing tu kenal ku pisel itu lantai. Lakha Troxy Socheng Dhenta constituency angkang Arlo Assam CM economic packet crore cap atangka penke salam pondrong mongwe kha ingti arong along mini stadium Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen ingpupon Pangso Mayalong Alohiaman Pengifu MLA Bidya Singh Ingling Lakha Krener Gap Hauraghat MLA Dorsing Ronghang EM Jagat Singh Ingti EM Lun Singh Teron MAC Richard Stokby ex EM Karbianglong Autonomous Council Mohen Be Penchenglok Ongdung Kitekidingatum Chetongdut Pangso Mayalong Akihai Dr. CM Tuliram Ronghang Kaning Jepon Atengke Karbianglong Alongle Kaziranga National Park Atum Ke Parlojia Puta Karbianglong Autonomous Council Pen Chedonde Lapen Eco-sensitive zone hai hui akisung pen pajok pon vekji lapen Socheng Dhenta constituency angkang arlo kavelak ason an klem pachon ponji puta ningje pon Lakha Troxy Socheng Dhenta constituency angkang PRLO BJP government ningkan phokachari pon along local EM sangpi kachirong pipi kachipaduk pen ajok penang an asai mesen pen pachon pon theklong si ning kaching sampen suri ar muta meche tongdon pen aliracham pidun Bertabang dakpon rong mau wepen Dilip Togbi. Pekias pen itu mana? Dak rong mau wedet kali Karbianglong long korat truk emisi konsensi dame 260 crores atakan kilo. Lapen ke asona high scheme dak kowar pen cenglok market set pen cenglok lapen ke waiting set pen cenglok kape kasai ini kan non ke bangji la ningkan siang ko dak sing ganda konsensia long tuar pen cenglok gijuna lang pen cenglok akape kasai ang dengkideng konje phan idum Karbianglong Autonomous Council pen dal sisik pon erlo lapen ke dak honorable MLA Harogad MLA Dorsing Ronghang dapang dak ponlo dak high school long thom ke lak phok ba pen alangli non deng ponelo la pen ke kim ponje phanda alangli tendal korelo lapan ang parta me lada ICDS tame long thom ne long kia adim long alangli dak lang kora popo deng ponsi la ICDS sandra me dak kim pon lapen ang parta me lada turi sapan dak kenang sodo laso turi sapan kapat develop je pan pajing thurji pan Karbianglong Autonomous Council penilitu DPR niltum PLO non chief minister niltum pan Karbianglong tourist kapat develop je pan uti bharoi sinang PG pulo laso ateng per dat laso konsensialo laso tourist kapat develop je pan water force langsung laso kapelang meje pan niltum Karbianglong Autonomous Council penilitu tangte sir lamte si sir excuse me sir non dak romong we arlok bulo tangte isi ke the dunga kisung do laso ke the dunga kisung ke lalo je non Karbianglong along le Assam lo matne lab Kajironga forest atum kai ke mat ington te pin ke parloji phanalam ki klangwer laso puthak na le ku people lup sar puji laso puthak ke nil tu
nona chief minister pen chingwai lo beta ini thom niltum chingwai dam lo ye tum MLA dolo MP dolo la pen Kargil autonomous council forest department pen ani tum dam lasi Ladakh laso eco sensitive jun pen chinglo Ladakh kapal lo ule de je panil tum mangki Kargil autonomous council chiklem mo la pen niltum Kargil autonomous council pen da ne supreme court da pen niltum case ada ke parlo pon nong li ko ba ken niltum stand Lasso ka eviction se deji phan am sia ta niltum la assembly aprang dame dagla local MLA dolo niltum dolo chingki thanam lo la pen non local MLA ta session pen abdi ke dam thuji alang dame ko phubo ada ka papal lo le deji phan niltum chingbai